Crux fidelis in te omnes arboruna nobis, nullata et silva profet from devore germine. Dulce dignum, dulce gravo, dulce bondus sustinens. Pange lingua gloriosi prelium certaminis, et super glosis roveo hic triumphum nobile. Qualiter redemptor ormis immolatus dicerit. Crux fidelis in te omnes arboruna nobis, nullata et silva profet from devore germine. De parentis protoplasti fraude factor componens, quando hominox iaris mortemor succoruit. Ipse lignum tunc notarit damnati nut solveret. Dulce lignum, dulce gravo, dulce bondus sustinens. Equa Patri Filioque intrito Paraclito, sempiter nasit Beate Trinitati Gloria, cuius alma nostra redemit, atque servat gratia. Crux fidelis in te omnes arboruna nobis, nullata et silva profet from devore germine. Dulce dignum, dulce
quos et istimici non perdit eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem omen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro. Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quende dilimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulos autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat nodus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Num quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille. Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefacebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nicil, quidem me interroga eos qui audierum quil locutus simipsis, ecce iscium quelix erim ego. Et cautem cum dixisset, unus
assistens ministrorum dedita labam Iesu dicens. Sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus. Si mane locutus sum, testimonium peribet Demarum. Si autem bene, quid me cedis. Et misit eum mannas ligatum ad Caefam pontifice. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei. Nunquid et tu, ex discipulis eius est. Negavit ille et dixit. Non sum. Dicit eiurus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto pupillum. Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent passa. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit. Quam accusationem affertis adversus hominem hoc. Responderunt et dixerunt ei. Si non esse hic malefactor, non tibi clavivissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus. Accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei. Nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei. Tu es rex Iudeorum. Respondit